Giorgio Durois Giorgio Durois Tuo marito ti dice che sei bella? Ti ho portato a casa mia, ti ho nutrito, ti ho rivestito e come mi ricambi? Con chi eri oggi? Con Clotilde o Virginie? O con entrambe? Mi chiamavo quando non avevi niente L'amore non basta nella vita Tutto è così chiaro per me Ma non ci sarà un'altra vita E io invece sono ancora vivo E io invece sono ancora vivo